Itah tau sama-sama manasai lewu tanggiran andau toh acara resepsi perkawinan, iete Yayan indue Tiara. Tabe salamat je tundah kula, tundah pahari je mina mama. Andau toh itah tau hasupa, lewu tanggiran gatang sarita. Asik. Lampang kanderang je burung tingang akan pahari je kulan duan. Mampisik karen je ganan benyang, uka manyaloroi je tandak timang. Salamat hasundau tundah pahari, mina mama hatue bawi. Andau toh itah barami-rami, barami panganten acara resepsi. Bersama Mister Pilot, Arya Joni Sound System Kuala Kurun. Selamat datang buat Ibu Kades Tangkirang. Ditunggu kembang manisnya, Ibu Kades. Dan biru-biru merahnya juga ditunggu. Waduh. Kalotoh auh tandak sarita, manandak manimang panganten taheta. Mangat pambelom sanang bahagia, rukun huang ije keluarga. Hei, luar biasa Tanggiran, Kapuas Hulu. Panganten Yayan jatau Pangeran, pasangan Tiara pambelom intan. Jadi mondok karusi pelaminan, manjadi ratu dengan pangeran. Panganten Yayan jagau balinga, pasangan Tiara bawi balanga. Kami ucapkan selamat datang juga buat Polsek Sungai Hanyo dan Ibu Kades. Sanang bahagia. Amin. Mama bapa ina Tanggiran, semoga barigas salajur umur panjang. Pahari bapa Yayan jagau balinga, dengan indu Yayan intan kamala. Andau toh ewen marawei tundah kula, mangawin anak jagau bakena. Pa Yayan indu Yayan sarita lampang, andau toh ngumpul pahari duang. Mangawin anak Pangeran damang, bahajat pambelom tau tatau sanang. bayoyon aku inimang, oloh bakas ewen ije inyayang. Mina indu yoyon baatei sanang, buah rajaki lampang hagatang. Pandih bapa Yayan auh pangkat nama, oyon indu Yayan tandak sarita. Uras imekat awi Tuhan Hatalla, tuah rajaki lampang babala. Gaji Cek satu. Pa Yayan indu Yayan hagatang sarita, olih mangumpul ewen keluarga. Pa Yaya indu Yaya ampie tege kea, bara Kuala Kurun kaleka bajanda. Pa Yaya indu Yaya sarita lampang, andau toh ewen tege kuman guang. Balaku karen je tandak timang, mangat pereng barigas baumur panjang. Pa Yayan indu Yayan batuah marajaki, tege amah haga anak due biti. Ije hatue aje ije bawi, turus sapanatau tuah rajaki. Amin. Jenita dengan Eca anak je busu, turus panatau pangirik lingu. Balaku berkat Hatalla ngambu, karen cita doa halajur dinu. Jito bapa Yoyon auh pangkat nama, uling indu Yoyon hagatang sarita. Mahaga hanya biti anak bernama, uras imberkat Tuhan Hatalla. Pa Diki indu Diki mahi lampang ara, uras hagatang sewut sarita. Eka karajin kulah babuah, are rajaki Tuhan manenga. Hey! sanang pangkeme, tege mahaga anak hayak due. Urus panatau uras hatue, tuah rajaki halajur tege. Parido indu Rido kea tege biti, tege mahaga anak due biti. Ije hatue je ije bawi, urus panatau tuah rajaki. Amin. Pahari bapa dika je mahi tege, dengan indu dika sanang pangkeme. Mahaga anak je hayak due, urus panatau rajaki are. Pa Agri indu Agri sarita nanjuri, tege mahaga anak due biti. Ije hatue dengan ije bawi, urus panatau batuah marajaki. Kaka indu Ajen aku manimang, katika toh ie tege kea manggoang. Ie ke balaku je tandak timang, mangat marajaki baumur panjang. Amin. Katika jetoh tege babala, akengku Reno bajura bajenta. Ie masih bujang kuan tundah kula, mudahan rajaki halajur babala. Asik, luar biasa Tanggirang. Ija aran palampang aran Silpil kakatang sarita. Balaku berkat Hatalla akae, mangat marajaki Tuhan manenga. Nimangku tinai je bawi kuwu, Nopila aran je putir busu. Tarung sarita lampang batantu, uras imberkat Hatalla ngambu. Indu Kuin sarita lampang, ewen bara lewu Bukit Bakung je tandak timang. Halajur barikas baumur panjang, mudahan marajaki pambelom sanang. Bapa Kuin indu Kuin batuah marajaki, tege amah haga anak uju biti. Uras batuah pintar harati, mudahan pambelom ewen marajaki. Kuin Bapa Berti tandak sarita, andau toh ewen sanang bahagia. Tege taharep je tundah kulla, are arajaki bara Hatalla. Tonon Bapa Emen mai tege gitan, bundu indu Kris kalampangan aran. Uras tandak timang, uras naladan, berenga barigas imberkat Tuhan. Mister Pilot. Palis indu Mona hagatang sarita, dengan Bapa Mona ampie tege kea. Balaku berkat Tuhan je kuasa, mangat tarajaki are babala. Lanjutkan Nasai Desa Tangirang. Pandi Bapa Yayan ngimangku biti, tagal Bapa Febri mahi tege ampie. Uras bahalap karen adat budi, mudahan halajur are rajaki. Cek, satu, dua, tiga. Masih hindai isut lah, harap bersabar helo. Bawi indu Reja hagatang sarita, pahayak karungut je cita doa. Mudahan imberkat awi Hatalla, tuah rajaki are babala. Pa Seno indu Seno sarita mandai, tambe bue panganten pihak je bawi. Balaku berkat Hatalla masi, mudahan ewen uras marajaki. Amin. Asik. Ulik Papa Andi hagatang sarita, Mariani indu Andi auh pangkat nama. Uras tege hadir babala, uras imberkat awi Hatalla. Balaku akan itah melai tuh uras imberkat awi Tuhan je kuasa. Semoga itah harajur bereng barigas baumur panjang, are tuah rajaki. Baandi indu andi batuah marajaki, tege amah haga anak telo biti. Ije hatue aje due bawi, eka akan rajin tundah pahari. Seno bapa ikei aku inimang, dengan indu Rizka tandak timang. Mudahan umur halajur panjang, bereng barigas pambelom sanang. Mama Bapa Ton bara Dirong Kora ampi tege. Pa Rizka indu Rizka je tege kea, Pa Sari indu Sari hagatang sarita. Uras ai merkat awi Hatalla, tuah rajaki are babala. Hei! Pa Ipit indu Ipit nimangku biti, Pa Sel indu Sel mahi tege ampi. Uras bahalap karen adat budi, mudahan halajur are rajaki. Oko Bapa Pipin nimangku ara, dengan indu Pipin kawal gandengan. Uras hagatang sewut sarita, batuah marajaki Tuhan manenga. Luar biasa, Desa Tangirang, Manasai. Indu Jeje nimangku kea, dengan Bapa Jeje jagau balinga. Balaku berkat Tuhan je kuasa, mangat rajaki are babala. Luar biasa, Mister Pilot. Nimangku panganten bawi hatue, andau tuh due jadi kawin hinje. Belom hapakat hureh tatawe, tatau sanang rajaki are. Amin. Ye, kukau Mister Pilot bakena ke ampi. Ye, ndai. Pasang kacamata kau. Katika jetoh ampi tege kea, Kades Tangirang luar biasa. Kaka enda indu Epa auh pangkat nama, bawi bahalap bajurah bajenta. Asik. Uka indu epa je bawi kuwu, ie kona kades je melai lewu. Tau mambangun je huma lewu, masarakat Tangirang batambah maju. Asik. Kaka indu epa Sari Tambatarung, ayo kona lompat akan hunjun panggung. Sewut saritam mandai gantung, pa epa ndu epa puna sanang itung. Asik. Tabe helo dengan Bu Kades, sukses selalu. Katika jetoh ampie tege kea, siti indu Igo tege babala. Hadir kona dumah manalih pesta, balaku rajaki are babala. Amin. Katika toh ampie je tege tinai, pahari indu gadis aku manyampai. Tege kea dumah bara rahung bungai, kuye kona hadir akan kulla handiai. Hei! Pa Andi indu Andi sarita nanjuri, dengan Pa Yayan ndu Yayan hasanger jadi. Andau toh ewen manyambut rajaki, mudahan pambelom sanang sampai katatahi. Amin. Dia balihi je tandak timang, mapa ipan indu ipan Pangeran Damang. Mama bapa ipan melai Tangirang, mudahan pambelom ewen tatau sanang. Luar biasa Tangirang, itah langsung tame akan YouTube Tarung Balanga. Bapa Yayan bahalap budi, mama bapa Andre mahi tege ampie. Katika toh ie manjadi MC, mudahan bapa Andre are rajaki. Asik. Pa Anes indu Anes aku manimang, eka ketetapan lewu Tangirang. Ewen balaku je tandak timang, mangat pambelom sanang baumur panjang. Amin. Amin. Terima kasih, Kaka Indu Anes. Bara Tangirang, bara Dirung Koram ampie are kea, dawan pahariku je puna bakena. Mama bapa epeu mahite ge kea, ie puna pakar seni budaya. Pusu Bapa Okta je tandak timang, hatue balinga Pangeran Damang. Dengan indu Okta pasangan huang, mudahan pambelom keton tatau sanang. Amin. Hei. Pahari Bapa Supran Pangeran Damang, tege kea dumah bara Lewu Subang. Andau toh ie tege dumah manggoang, pahari Bapa Supran pambelom sanang. Pahari Bapa Supran bara Supang, tege kea hadir manggoang. Kalote helo tandak sarita akan kakare je tundah kulla. Pahari Bapa Nopri ampie tege kea, tege puna manggoang jagau balinga. Limbas toh lah. Pa Nopri indu Nopri uras tege ampie, uras bahalap kare adat budi. Mudahan keton are rajaki, Pa Nopri indu Nopri rahong bungai sandehen biti. Bapa Nopri, aku manyampai hatue balinga lingu nalatai. Bara puna lewu je rahong bungai, are rajaki are manyampai. Hei! Bapa Okta, aku manuju nimangku arah pahari Busu. Tarima kasih jadi ngundang aku, mudahan rajakim halajur are deno. Amin. Terima kasih akan pahari Bapa Okta je jadi mangundang itah kaluar bubuhan. Panjang dah karungut tuh. Bapa Okta Pangeran Damang dengan indu Okta Intan Lamiang. Mudahan keton belom tatau sanang, bereng barigas baumur panjang. Katika toh ampie je tege kea, mama Bapa Aton bajurah bajeta. Pa Aton indu Aton auh pangkat nama, lewu Dirung Koram kaleka bajanda. Asik. Kalote helo je tandak timang akan panganten Pangeran Damar. Dengan bawi nyai je busu pandang, tarung saritam lampang hagatang. Kisah Jenalot. Terima kasih pahari saweranya. Semoga are rajaki. Hindai Jelot, hindai Lot. Katika jetoh je tege kea, aru bapa dea auh pangkat nama. Ewen due sawa ije taheta, bara kuala kurun tege babala. Sei. Pahariku epeng je tege kea, Bapa Okta auh pangkat nama. Uras balaku tandak sarita, mangat rajaki are babala. Amin. Uras Raja Sawer, Ratu Sawer, hampi endau tuh. Are terima kasih pahariku epeng Bapa Okta. Sukses selalu, are tuah rajaki. Kalote helo karungut nanjuri, akan payayan doyayan ewen te pun gawi. Mudahan limbas je pesta hai, ewen are mandino rajaki. Auh karungut tikas tuh helo, bara kona aku ku Santo Banggo. Lewu dirong koram tarung batantu, tuah rajaki itah are dino. Oke, sekian dan terima kasih. Kalote auh tandak timang akan keluarga besar. Pahari Bapa Yayan, Ndo Yayan, Bapa Andi, Ndo Andi. Aku manyewut are terima kasih.